Śpiewają i o nic się nie martwią, przynajmniej dziś. W Zespole Szkół Samorządowych w Ełku już po raz trzeci odbył się międzyszkolny konkurs optymistycznej piosenki angielskiej. Hasło przewodnie konkursu to parafraza tytułu znanej piosenki Bobby'ego McFerrina Don't Worry Be Happy, która w tym przypadku brzmi Don't Worry Sing Happy. Organizatorkami konkursu są nauczycielki języka angielskiego Marlena Skutnik i Katarzyna Cybulska-Buźniak. Pomysł na konkurs, chciałyśmy wnieść trochę optymizmu do ełckich i pozaełckich szkół. Uczymy z koleżanką języka angielskiego, także chcemy tak zachęcić po prostu do takiej zabawy trochę z językiem, a nie zawsze tylko u takiego zwykłego uczenia się, tak jak w szkole na lekcji. W konkursie udział wzięli uczniowie szkół podstawowych, gimnazjaliści i licealiści z Ełku i okolic. Swoje wokalne umiejętności prezentowali zarówno w solo, jak i w zespołach, a repertuar był bardzo zróżnicowany. Queen, Elton John, Rihanna, Britney Spears to tylko niektórzy wykonawcy, których piosenki śpiewali uczestnicy konkursu. Uczę się w czwórce, śpiewałam Get Lucky. Spodobał mi się i był taką pozytywną piosenką, optymistyczną. Nie stresowałem się raczej, bo tak... Znaczy, trochę było stresu, ale moim zdaniem taki stres jest potrzebny. Ja śpiewałam piosenkę Fool's Got the Lemon Tree. Młodych artystów oceniało jury w składzie solistka i chórzystka Marta Augustynowicz, Marek Jezierski, muzyk i instrumentalista oraz kompozytor, pianista i wokalista Marcin Pyciak. Jak mówił ten ostatni, liczy się interpretacja, emocje i energia. Są bardzo dobre prezentacje. Właściwie wszystkie są całkiem przyzwoite, ale kilka naprawdę takich bardzo dobrych. No teraz na przykład to przed chwilą wykonane We Are The Champions, Queen. Bardzo fajne, z energią. Ja tak naprawdę zwracam przede wszystkim na interpretację, na feeling, na emocje. Jak tam trochę ktoś nieczysto śpiewa, to nie przeszkadza mi to aż tak bardzo. Liczy się energia. Uczestnicy konkursu walczyli o puchar prezydenta miasta Ełku Tomasza Andrukiewicza.